Cuando se trata de andar en moto, no podemos escatimar si se trata de nuestra seguridad. Y sí, yo sé que la crisis nos está dando duro, pero al final, la que podría tronar es tu cabeza, no la mía. Es por eso que te quiero recomendar este casco que compré hace unos días, y es que es una completa belleza, además de que te brinda la seguridad de la certificación S2206 y la ya conocida DOT. Y sí, te estoy hablando de un casco de la marca ILM, su modelo MF509. ¿Y qué bondades te puedo presumir de este casco? Pues qué te digo, es cómodo, ligero y sus gráficos están muy guapos. Además, si eres creador de contenido, este casco tiene cero intrusión de viento con la visera abajo y podrás tener un buen aislamiento de ruido exterior para tus grabaciones. La verdad, me dio mucha hueva hacer un unboxing, pero te puedo decir que otras cositas buenas de este casco es que incluye una visera transparente adicional y un pin lock que tú vas a poder instalar en cualquier visera que te haya gustado. Además de que cuenta con espacio para instalar un intercomunicador. Lo puedes encontrar en Mercado Libre por algo así de 3,995 pesos y cuenta con varios diseños para que reflejen tu estilo biker.